Alexi i dzisiaj witam Was w kolejnej serii, trzeciej oczywiście, ale druga już jeszcze się nie skończyła z footografem, to wiecie, nadal będzie. I teraz jest taka gra Soccer Car i tutaj część zna Przychodzę tutaj i to będzie... nigdy tutaj nie byłam, to weźmiemy sobie to. Wow, co to? Nie no, to jest śmieszne, bierze ją. Bardzo. Ja w ogóle nie wiem, o co tu chodzi. Może ja tylko wejdę do tego. Okej. Już wiem, ale nie chcę tego. Nie chcę teraz. No to oczywiście meczyk klasyczny. I teraz gram z moim kolegą czerwonym. Od dawna się znamy. Nie wiem, jak się nazywa, ale od dawna się znamy. Kupię trochę, ale... On mi zawsze wkurza ten żółty. On zawsze mi odbiera z... Jezu. Boże, co ja robię? Tutaj wszyscy się napakowali. Jak ja coś. Nie wiem, ile i po prostu nie można stąd grać. Wyszedłem jakoś, ale... Strzelili sobie samobuja. Rozumiecie to? Wy to? Teraz ja. No jak on to obronił? Przecież to już była bramka. No co ty robisz, pacanie? Nie. No ty pacanie jeden. No i lepiej wyszczeli. Ja dwóch zastrzeliłem. Tam. Jest. Życie! Jest. Liczę sobie troszeczkę życie. Może nie za dużo, ale... Strzelaj! Jaki? Znowu się mnie przyjaciel. Strasznie. Jakim jestem wariatem? Prawie strzeliłem. Prawie nie! Jest! Czerwony jest lepszy ode mnie, ale ten meczu sobie jeszcze nie nagrywałam. Byłem chyba ja trochę lepszy. Jest! Ale przepiękną bramkę strzeliłem. Aż patrzcie, tam się zawirowałem. To jest 2-0, a nie 3-0. I nie pamiętam, kto strzelił jedną, a ja dwie na pewno. No to wiecie. To wiecie, bo jak widzieliście, prowadzą kontrę, ale czy im się to uda? Nie, na razie. O kurczę, tak mnie zabili, ale na razie jest wszystko w porządku. Gdzie jest piłka? Okej. Kto to strzelił? Nawet sam nie widział. Nie no, bardzo śmieszne. Kurczę. Ale by był ładny gol. Boże, ja wszystko muszę tutaj robić. W ogóle w tej grze. To na pewno czerwony, bo widzę, że chyba trafił tak
Może nie... Trochę jakoś dziwnie, ale... To jest ważne, że trafił. Jak w piłce nożnej. Boże, czerwony No, jak mówiłem, często strzela gole. No, on ciągle broni moje strzały. A czerwonego oczywiście, że nie. A tak to bym strzelił już parę. O, teraz turbo. Jest. No, o, dzięki. Co to? Ole się wybiłem, kurde. Jak jakiś, nie wiem, jak księżyc. Nie, jak torpeda. O kurde, nie! Selo. Wyprowadzamy! O, dzięki mały, że mi podał. Z drużyny przeciwnej oczywiście. No czerwony, co na mnie nawalasz, przyjaciel? Że wszyscy na mnie nawalają. Myślę, że jestem królem jakimś przejęć. No bo jestem królem przejęć, ale jestem królem strzałów. To nie muszę czerwonego muszę tak nawalać. Kurczę. O kurczaki, nie! Kurde. To moja wina. Ja tutaj źle... O! Jest! Ale przepiękny gol w moim stylu. I tutaj widzicie, jak się cieszę, jaką mam cieszynę. Wow, ale mój strzelił. Czyli mój kolega oczywiście. To było przez chwilę takie bum bum. Że chyba ktoś zginął. Tak, ktoś zginął. Jest. Proszę, daj mi szansę. Weszła. Było blisko. No nie, tutaj teraz trzeba się trzymać. To nie. Co ja robię? Śmieszne. Co ja robię? Ale ładnie tu wyjechałem. A nie wyjechałem. Jednak oczywiście, że... Jest! O kurde! What? Jak ja tu strzeliłem? Bo sam nawet nie wiem. No serio? Jest. Już 13-0. W tamtym meczu, co jak mówiłem, jeszcze nie nagrywałam, wygrałam właśnie z tym kolegą czerwonym 20 ileś do 0. Nie, do 1. 14 do 1. Szybko. Boże! Ja cię kręcę! Co to było? Z ich strony jacyś tak... 16 do 1. Oczywiście, kurde. Daj mi strzelić. Młody. Nie jest. Wow! Co to było? What? Dobra, tutaj piłecka. Wow. To ty. Ja ci dam. Turbomoc! Wow! Baby. Nie. O mój Boże! Piszcie w komentarzach, co to było za zagranie. Czy ja się źle popisałem, czy po prostu za szybko jechałem. I nie zapomnijcie też zostawić teraz, jak uda nam się, to 10 lajków w górę. Łapek i dzwoneczkiem i subskrypcją.
Właśnie to jest dobre. Nie na środku się respi, tylko właśnie koło swojej bramki. To jest najlepsze. Ale wybiłem. Kurczę. No szybciej dajcie mi. Dajcie mi tą piłkę, bo nie wytrzymam. Jest. Jakoś. Ole gola zasadził. O, jeszcze robię styl ninja. Bardziej gwiazda. Co to? Gdzie to poleciało, Adam? Okej. Nie wnikam! Właśnie to jest, że nie można się zatrzymać na tym. No wiecie, samochód czas. Serio? Musieli mnie zabić. Teraz turbo. No ładowanie! Wow, ale wystrzeliłem z pracy. Dopiero byłem na początku, a później tak przyspieszyłem i wystrzeliłem! Szybko, szybko. A tam sobie rakiety użyję. Zawiesiło mi się! O, tylko można na giełdę spaść. Ja to strzeliłem? Nie, jednak nie. Ale prawie. Wow, ale zmiotło mnie.